Uba ufise nk'imyaka ingahe? Oya, ni myinshi, sinaba nkiyimenya. Uno munsi turiko turamuharura imyaka 121. Imyaka 121, aho rero mwafatiye kuko kuko we n'imyaka wa ntayo yibuka. Ivyo tubibona ku ikete ryiwe ry'ubukristo. Ego, ku bijya vyo kwa padiri. Ah, ikete ry'ubukristo ryiwe ririko imyaka 121. Wowe uri umwana agira gatandatu wiwe? Ego. Ufise imyaka ingahe nawe? Uno munsi niko ndagenda mu myaka 63 abigira ishike n'itatu. Imyaka 62 n'ibiri n'amezi. Jewe ku ntwaro y'Ababirigi namwambutsa, jewe nari umukenyezi avyaye kabiri. Ku ntwaro y'Ababirigi no kuri Mwambutsa? Eh. Abo bami warababonye? Narababonye. Imicombero naramwumvise. Uwo ni umutamakazi wo mu ntara ya Muramvya, komine Bukeye, Germaine Misigaro, aharugwa mu bantu bakuze cane hano kw'isi. Abana biwe bavuga ko afise imyaka 121 bisunze ikete y'ubukirisu itangwa muri Eklezia Katolika, ariko we akavuga ko afise imyaka 103 nk'uko mwavyumvise, ariko benshi bagashidikanya ku myaka yiwe kuko ubwiwe kuvugisha ukuri bigoye, kuko imyaka isa n'imurega. Afise imyaka myinshi koko, hari vyinshi atibuka, ariko hano aratwiganira uko yahuye n'umugabo wiwe. Aravuga ati abantu barabakera. Ewe gaye. Yego, yari umuntu nyene. Kuko abantu ba kera bo mu minsi iheze bari abantu batekereza, bataboregwa, bakira gute, babashingantahe batiwe, bakaba abantu batekereza, bibera ngaho, badasinda, batagira gute. Ariko abubu? Abubu bicwa, bamwe bamwe ba ruguru bicwa n'ibiyoga baja baranywa. Nawe ntatiyo gunywa? Mm? Ntatiyo gunywa? Utuyoga? Oya. Nta n'utwo wigeze? Nta tuyoga nywa. Akavuga ko abantu ba kera bobo bari bameze neza, ngo ariko abubu baraboregwa, abenshi bakama mu njyane. Yo, batekereje bisoneye. Aje gukoresha. Batirirwa. Yaza ameze neza. Batirirwa bararyana. Aratubwira bamwe mu barongozi baho hambere yabonye, ndetse nawe yaramukanije nabo. Aha aratubwira Rwagasore uko yamubonye akanaterura umwana wiwe. Rwagasore naramubonye. Yasanze ahantu hariya ngiye kwa mukuru wanje, ahantu hashunguruka amazi ava hejuru, nkaba ndiko ndaha amazi nkimuhetse, afise imyaka 3. Araza aratwitegereza, aranamuterura. Ordinateur, ama écran plat, ama televiziyo agezweho n'ibindi nk'amakinga, projecteur, amabafe, amatapi, eka n'ibindi mwokenera byose mu buzima bwanyu busanzwe bwa misi yose. Canke mukeneye umufundi yabibinuje iyo bakorera ivyononekaye muhira iwanyu, byose twakure kuri 68 60 20 96 tubatumikire. Marengo Business, niwo muco wizewe ku Barundi bose. Ufise nk'imyaka ingahe? Oya, ni myinshi, sinaba nkiyimenya. Ufise abana bangahe? Oya, ntabo mfise. Bana ba mbere bose, uyu ni uwa gatandatu agakirikirwa n'uyu, nayo abandi bose baritavye Imana. Uwa mbere aracahari? Oya. Uwo ufise agira gatandatu afise imyaka ingahe? Woba wibuka imyaka afise? Jewe ndafise imyaka myinshi cane. Wewe wibuka nko ku ntwaro yande? Jewe ku ntwaro y'Ababirigi namwambutsa, jewe nari umukenyezi avyaye kabiri. Ku ntwaro y'Ababirigi no kuri Mwambutsa? Eh. Abo bami warababonye? Narababonye. Imicombero naramwumvise. Wavukiye hehe? Hariya kuca hariya barimo icayi iteza. Niyo mavuko yanje. Niyihe njya ukunda kurya? Eh? Niyihe njya ukunda gufungura? Jewe ndafungura. Nkaho ngeze singifungura utuntu twinshi nka tukinda dufungura. Tuduki rero? Sinzibwa n'umutima. Ni nk'ibifu ufungura, urabizi ibyo ufungura? Urazi ibiraya, imyumbati? Ibiraya. Umwumbati urawushobora? Agaceri. Umwumbati urawushobora? Singira amenyo, oya. Ufise abana babiri? Yego, uyu wa gatandatu n'uyu mushiki we. Umva, ntiwibuka imyaka ufise? Ni myinshi. Yoha, nemera ko mfise imyaka 103. Niyo myaka wemera? Reka tubaze umuhungu wawe nawe, ko muri wowe arafise n'ico bivuga ko gato. Wo kwegera hano kugira ngo dushobore kuganira nawe. Twizere ko umeze neza. Yego, turashima Imana iyo tugejeje ngaha. Umuvyeyi wawe aharugwa mu bantu bakuze cane. Cane. Imyaka afise imyaka ingahe ku bwawe? Uno munsi turiko turamuharura imyaka 121. Imyaka 121. Aho rero muba mwafatiye kuko we n'imyaka ntayo yibuka. Ibyo tubibona ku ikete ryiwe ry'ubukristo. Ego, ku bijya byo kwa padiri. Ikete ry'ubukristo ryiwe ririko imyaka 121. Wowe uri umwana agira gatandatu wiwe? Ego. Ufise imyaka ingahe nawe? Uno munsi niko ndagenda mu myaka 63 abigira ishike n'itatu. Imyaka 62 n'ibiri n'amezi. Niyo myaka uriko urajamwo. Kuko ndashika mu myaka 60. Mwavukana muri abana bangahe? Twavuga turi abana icenda. Muri abana icenda, ugira gatandatu. Wowe imfura waramubonye? Imfura namubonye. Yitavye Imana afise imyaka ingahe? Yitavye Imana akuze, yabyaye nka gatatu. Nta myaka wibuka? Imyaka arinda kuba yarafise nk'imyaka 60, 70. Wurubatse nawe? Je ndubatse ko. Ufise abana bangahe? Ufise abana bane. Ufise abana bane. Ni wese ari umukuru kuri umuvyeyi? Ego. Hagize navuze ngo yitwa nde? Twa Germane Misigaro. Germane Misigaro. Nawe witwa? Nirame Bakarton. Nirame Carton, usanzwe ni umuririmbyi. Nibaza ko tuzakuganira nawe. Uno munsi umuvyeyi wawe akahaguka mu myaka 121. Muvyeyi, uno munsi uraramvye, sivyo? Uraramvye. Wibaza ko Cane. Wowe waza ko kuramba kwawe kuba kwavuye kuki? Ku mfungurwa canke ku vyo ufungura? Ndabizi, n'Imana yabikoze. Nihe fungurwa akunda gufungura? Uyu yarakunda gufungura ibintu vy'ikirundi, ibintu indya z'ikirundi, agifise amenyo yarakunda kurya amateke, imyumbati, ibijumbu. Icyo ntarya n'ibigori kuko ntagira amenyo. Kubera amenyo yaheze rero, urumva asigaye yirira agaceri n'uturaya. Ego. Iryo kete ry'ubukristo wowe urarizi? Iryo kete ry'ubukristo ryerekana imyaka wawe waravukiyeko? Nta kete nazanye. Ivyo biba biri kwa padiri nibo. Kuko niko ariko arakura, nibaza ko hari n'ibintu bimwe bimwe atagenda yamenya. Mwe mwabirose gute? Mwe mwabirose gute? Twagiye kubisesangura mu madokima kwa padiri mukuru, amara tubariye bijyanye n'ibintu bidatabwa, barabibika, naho imyaka irenga 100 baba babifise. Yego. Uno munsi muri ngaha mu Kanyosha nk'abari mu buhungiro, kuko mwagiwe n'ivyago, inzu irabomoka ngaho Bukeye. Yego, turiko turagerageza kubaka iyindi, turiko turasaba hirya no hino imfashanyo. Twaragiye no mu bushikiranganji bwo gushikirana, turabasaba, tubaza yuko batwemereye, kubera ntibatwishuye. Twabajije baravuga ati umwanya n'umwanya minisitiri umushikiranganji ntiyaboneka, ati azo arashaka kubaha umunsi wa kane. Rero turafise, ndibaza tuzosaba rendez-vous kugira ngo tugende turabe ko iyo dukemurira ico kibazo c'amabati. Turasavye amabati. Inzu mwahejeje kuyubaka, hasigaye ikibazo c'amabati gusa? Yaduze, hasigaye amabati n'isima. Angana gute? Inzu yoja nk'amabati angana gute, ko ngaha ako badukurikirana bashobora nko guterera? Amabati twasabye, amabati 60 n'imifuko y'isima 10. Yego. Ivyo vyose nta kimwe muraronka nivyo muriko murasaba? Yaba imiryango, y'amadirisha, nta kimwe turaronka, kimwe yaraduze. Umuntu ashobora kubaronka gute? Arashobora kuturonka kuri telefone. Nimero ya telefone yawe wayivuga? 65 852 172. Subiramwo. 65 852 172. Sawa. Bafise ubufasha uwo ari we wese ashobora guca kuri iyo nomero hama akadutora. Nibaza we kuko aje dusubira gato, reka tubandanye tuganira n'uwo muvyeyi. Muvyeyi, woba wibuka mu buto bwawe ingene wari umeze? Naho noba nzibuka ni kera. Nta na kimwe wibuka? Nta na kimwe wibuka? Ndibuka. Umushinga ntawe wawe yitavye Imana ufise imyaka ingahe? Nabo nyene yarakuze, yakurikira abo bana biwe. Nawe yari afise nk'iyo myaka 100 irenga iwawe? Oya, yari bwayishikiye. Waramusumba? Oya, yaransumba, muga imyaka ntiyari bwayishikiye, yaciye apfa hakiri kare. Wowe uribuka yapfuye ufise imyaka ingahe? Mm? Uravyibuka imyaka wari ufise? Jewe niyo nyene nababariye, izoho mbere mvuga 103. Mugoro abana bawe tubwiye ko ikete y'ubukirisu ari imyaka 121. Kariyo myaka ufise ubu, 121. Urisiga utuvuta? Mm? Urisiga utuvuta mu maso? Baranatwisiga niyo vyanse, uyo mukobwa wanje araheza, igituma namwiyegereza, agaheza agafata ukuboko canke akanterura. Uhora wiramukiyo ukaraba ati: ndacarimwo, ndacari mwiza", kandi urabona uracabasha. Oya, ntakubasha. Nuko naja hasusurutse. Naho hariya ruguru mu kiza narakanye. Nuko naja hasusurutse. Ahe Bujumbura wari umaze no kuhaza i Bujumbura kandi? Mm? Wari umaze no kuhaza i Bujumbura? Naje aho uyu nyene naje kumuraba. Tugusubije inyuma, bavuze ko hari ivyo wibuka, hari n'ivyo utibuka. Ukuze ubwenge buza burasubira inyuma. Uza barasubira Hari inyuma. ubwenge aba akigira. Ukuze nta bwenge aba akigira. Uti rero abantu ba kera kare bari batekereje. Yo, batekereje bisoneye. Aje gukoresha yaza ameze neza. Batirirwa bararyana. Bajyana gute? Abubu birirwa barajyana iyo babareba. Nk'ubu utujambo twa "ndagukunda" uratwibuka? Mm? Utujambo twa "ndagukunda" uratwibuka atukubwira? Mm. Yakubwira ngo iki? Utujambo nyene ngutwo ati akisenya ati abana bari yapfuye abana bakuze, yagiye mu nyuma zabo, mbere bamwe n'umuhungu mukuru yaramaze kubyara n'abuzukuru biwe baraha i Bujumbura, buno muhungu mukuru. Urasenga? Mm? Urasenga? Ubu ndacyabishobora, nahora nsenga, mugabo ubu birananira. Bikunanira gute? Eh? Bikunanira gute? Bimwe ndavyibagira. Imana mugo urayizi? Mm? Imana urayizi? Ah. Emwe, ntawo uriho yondusha kwibuka Imana. Uyibukira kuki? Imana yanderuye ikanshikanaho ibijumbura, ngira ngo sinohashika. Abayakenya yibagira namba nobura ico ndayibarira gusa. Ubu none kuvuze ngo gusenga ntavyo ukicibuka, kandi uvuga gusenga, ntiwibuka ukuntu usenga? Yego, ndatuzi duke duke. Nka gute? Twebwe turasenga muri Gatolika, tukavuga amashapure, n'ubwo ngiyinda yambaye. Urazi kuvuga ishapure? Eh. Eh. Mbega ngasenga utwo nibuka. Abantu ubu basanga tuho dusenga Imana tuyisaba: "Mana, uzuduhe kuramba." Abubu biragoye no gushikana imyaka 100, mugabo ifise imyaka 121. Kuramba ntawe ndavyifuriza, si ibintu vyiza, birababaza. Kubera iki bibabaza? Kubera aho utakikura hasi, utakiva hasi, utakibona n'ibintu. None ntibibabaza? Upfa kubyemera kuko Imana yabikuragani. Mbwa nk'ubu wewe wumva ata kibazo? Hari ikibazo none si sawa? Mm? Birakubabaza wowe kuba uriko uraja mu zabukuru, uri mu zabukuru, imyaka 121? Si mike. Mbwa ntibikubabaza, ni sawa? Bikambabaza kandi aribyo Imana yanteguriye. Niyo kubera ko utovyifuriza abandi kuramba? Oya. Kubera? Hari aho batagira icyo bifashisha, kuramba uri umukene utagira abawe, uko bica bikugora. Hari ikintu ukumbuye mu buto bwawe? Hari ikintu ukumbuye mu buto bwawe uvuga ati Yaba nkingana nk'uku nokoze utuntu nk'utu. Ukumbuye nk'iki? Ati ukumbuye iki mu buto bw'iwawe? Hambaga Imana igaheze ikakindonderera. Nk'igiki? Rero nogishobora Imana ikakindonderera. Yes, twanumva ko abantu dukurikirana maze mu twangana ko imyaka, urabona ko imyaka ni myinshi, hari ibibazo bimwe bimwe adatahura. Ni myinshi. 100 ni myinshi kandi harya. 100 n'iyindi ijako. Imyaka 121 niyo ufise, muvyeyi. Kwikete ryo bukirisu abana bawe barondeye, niko vyanditse. Aho hambere nkuko kwavuga kuri Mwambutsa, wavuze ko wamubonye intwaro. Twaramubona, twari kw'ibarabara, ari n'akadoga kataratembera. Akaduga nta mwarige, nta kaduga nawe uri ico gihe naho? Nta kaduga uri? Oya. Nta munyenga abaha hama ku Babirigi mwarababonye, vyari bimeze gute? Twarababonye baratembera. Mbwa ntaco bababwira? Twari ntaco batubwira kera, ba kera ntaco batubwira. Abandi bami wabonye ni nk'abande? N'umuhungu we wa Gasore jewe naramubonye. Umuhungu wa Rwagasore? Wa Gasore naramubonye. Ubusanzwe ahantu hariya ngiye kwa mukuru wanje, ahantu hashunguruka amazi ava hejuru, nkaba ndiko ndaha amazi nkimuhekera imyaka 3, araza aratwitegereza, aranamuterura. Uwo ni umuhungu wa wantuze, umuhungu wa? Umuhungu wa Mwambutsa wa Wa Mwambutsa. Wa Gasore. Wawo niwe yateruye umuhungu wawe ico gihe? Ariko ndamuha amazi ahantu baronga ikaroti, barangurira ibintu kw'ibarabara. Bahita ku mazi y'umwami ma. Ah, ku mazi y'umwami niko bayita. Niko. Wateruwe n'umwana wanje, kuko yagumye bicanganya. Nateruwe na Rwagasore. Rwagasore yaraguteruye? Yego. Warigeze umubonaho? Naho yari akiri muto, nta bwenge yari bwamenye. Nanga kumusigarana abandi bene wabo, kuko ngiye kwa mukuru wanje hari aho nararayo yohava bagora. Yari amaze imyaka 3. Rwagasore mwaraganira, mwari abagenzi? Oya. Nuko gusa yaguciye kwamara aterura umwana Yego. wawe. Niho nari nkimubona. Aho hari hehe? Hariya ku mazi y'umwami, hariya ruguru. Ku mazi y'umwami? Ku mazi y'umwami ubwira ushike mu Bukeye. Ayo Muramvya nyene? Mm. Nta bindi woba wibuka nga muri kahise? Nabyo no kwibuka ni kera. Ni kera, bya kera, ushaje wowe ukibyibuka. None nk'ubu urazi umukuru w'igihugu adutwara ngene yitwa? Ndashaje cane. Ntawuzi? Mm? Ntawuzi umukuru w'igihugu adutwara ubu? Adutwara ubu? Ya, ntawe ndabona. Numva avugira mu matelefoni gusa. Niyo nk'ubu umuntu aguha agatelefone nawe ugatunga? Mm? Umuntu aguha agatelefone ugatunga? Agatelefone? Oya, nahora nsoma nkibona, none ubu sinkibona. Nk'ubu urarya udufiriti? Udufiriti uraturya? Uratuziho? Urazi ifiriti? Eh? Ifiriti urazizi? Indi? Ifiriti. Ntavyo numva neza. Ifiriti urazizi? Ifiriti, indya, ifiriti. Ndazizi, inyama ndazirya. Ifiriti ziki? Mm? Mm? Ni ifiriti ziki? Z'ibiraya, z'ibitoki? Z'ibiraya, z'ibijumbu, z'ibitoki. Z'imyumbati? Yego. N'iz'amateke? N'ifiriti z'amateke? Amateke yo yarahonye, ntayakiriho tubona. Yarahonye. Ko atayo tubona. Ne nk'ubu ukunda guteramira ku kiga, muvyeyi? Mm? Ukunda guteramira ku kuduki? Kwicara aho mu muryango nk'ubu habaho n'intuze. Ne nk'ubu nk'imisi urayibuka, nk'ubu urazi turi ryari? Nk'ubu urazi turi ryari? Imisi urayizi? Kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu? Rero ibyo ndabizi. No turi kuwa kangahe uno munsi? Kuko dufise umwana yiga, ni kuwa kabiri. Urabizi? Ndabizi, iminsi ndabizi. Hama ukwezi? Hmm? Ukwezi n'umwaka. Baravuga bati ukwezi kwaheze, ukwezi kwa mbere, hasigaye kuza ukwa kabiri. Umwaka nawo? Ati umwaka nomenya. Turi muri 2025. Uheruka gusenga ryari? Uhora ugenda gusenga? Noshikayo nsengera ngaha. Noshika iyo basengera. Oya. Ni igiki wosaba abantu bariko baradukurikirana kuri iyi televiziyo? Uwo basaba iki? Eh? Uwo basaba iki abantu bariko baradukurikirana hariya? Araba kuri ya kamera, irya ni kamera, yirabe. Rero ndabona abantu bahamba, ntaco nomenya ngo ndabasaba iki. Eka nawe kwakira ibyo bampaye. Yego. Amahera mugu yaravye urayamenya? Hmm? Amahera. Amahera ndayamenya, n'abo turi kumwe nkagira mbarubira ayo mahera, mungurira ikintu iki n'iki, mungurira agafanta. None muvyeyi, nk'aya uyaravye ubona ari ayahari menshi aya uravye? Araswi cyane. 5 aya nayo? Ntabyo nomenya, ntabiharuro. Muga muri aya niyo manini uravye, manini mwaya n'ayahe? Naya naya? Ntacyo nomenya. Manini n'ayahe uravye? Ntabyo nomenya. Tora basi. Hmm? Manini. Ndayazi. Ntayuzi, ariko aya niyo menshi n'ubundi wabitoye he? Uca bagura agafana. Eh? Ko Imana ibahezagiye. Tugushimire rero kuba twaganiriye. Imana ibahezagiye ku Mana mu mabanga yanyu muriko murakora. Sawa.